Amen, bazalwane abathandekayo, umusa nokuthula okuvela eNkosini yethu uJesu Kristu nakuNkulunkulu Baba wethu mawube nani nonke. Amen, bazalwane. Ngibonga futhi uNkulunkulu ngethuba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. May the grace of our God the Father and of our Lord Jesus Christ be upon all of you and me. I again thank the God of our Father, of our Lord Jesus Christ, for the opportunity again. Our title today is Whoever Blasphemes the Name of the Lord our God Shall Die. Amen, bazalwane. Isono kwelesi sokuhlambalaza. Isono sokuhlambalaza, abazalwane, nizoyizwa kahle mangichubeka, njengoba sengishilo ukuthi okunye siza ngizokufunda ngesiNgisi, bese-ke ngicede-ke bese ngikhuluma ngesiZulu, ngishumayele ngesiZulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen, bazalwane. Let's go straight to the book Exodus chapter 20 verse 7. Exodus chapter 20 verse 7. Remember the title, Whoever Blasphemes the Name of the Lord our God Shall Die. Amen. Now Exodus chapter 20 verse 7. It reads as follows. Do not use my name for evil purposes, for I, the Lord your God, will punish anyone who misuses my name. Any worship service, you shall not use the name of God for evil purposes. It reads as follows: For I, the Lord your God, will punish anyone who misuses my name. In other words, if you say this service is for God, it's honoring God or our Lord Jesus Christ, you must be honest. Don't use the name of God, our Lord, and then our Lord Jesus Christ to swindle people money. Amen. Let's go to Leviticus chapter 24, verse 16. Leviticus chapter 24, verse 16. It reads as follows. Then, verse 15, then tell the people of Israel that anyone who curses God must suffer the consequence. 16, and be put to death. Any Israelite or any foreigner living in Israel who curses the Lord shall be stoned to death by the whole community. Leviticus chapter 24, verse 15. Then tell the people of Israel that anyone who curses God must suffer the consequence. 16, and be put to death. And any Israelite or any foreigner living in Israel who curses the Lord shall be stoned to death by the whole community. Whoever blasphemes the name of the Lord our God shall die. This is the title. I read you Exodus chapter 20, verse 7. Now I just read you Leviticus chapter 24, verse 15 and 16. Let's go to Matthew chapter 12, because our Christianity is built on the foundation of the apostle and the prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. So we use the words of God because the words of God are the words. of the prophets and the apostles and Jesus Christ himself. He was there, he's the author and he's the finisher. There's no need for a note speech comparison. We use words for words. Amen. Matthew chapter 12, verse 31 and 32. Matthew chapter 12, verse 31 and 32. This is Jesus. And so I tell you that people can be forgiven any sin and any evil thing they say. But whoever says evil things against the Holy Spirit will not be forgiven. 32. Anyone who says something against the Son of Man can be forgiven. Anyone who says anything against the Son of Man, Jesus was present with them at that time. He says, anyone who says something against the Son of Man can be forgiven. But whoever says something against the Holy Spirit will not be forgiven now in this generation or ever. You can say anything about me. Just like Jesus said. But remember, it's not about me. It's about God and our Lord Jesus Christ. You say anything about me personally, it's fine. But if you say evil against the Holy Spirit, the Word of God, you will not be forgiven in this world and in the next world. Amen. These are the words of our Lord Jesus Christ. Let me read it for you again. Matthew chapter 12, verse 31 and 32. Verse 31. And so I tell you that people can be forgiven any sin and any evil thing they say. But whoever says evil things against the Holy Spirit will not be forgiven. Anyone, 32, anyone who says something against the Son of Man can be forgiven. But whoever says something against the Holy Spirit will not be forgiven, now or ever. Remember, for an example, I am the disciple. It's not about me. It's not about fame and fortune. It's about telling the people the truth of God. I am working as God sent. Say something about me that maybe I might have said in error. It's fine. I am a human being. But don't say any evil thing about the Holy Spirit. The Holy Spirit are the words of God, are the words of the prophets from Moses until Jesus Christ himself, until Revelation. Now the next book is 2 Peter. 2 Peter chapter 2. Oh, no. Let me go back to the Matthew. Matthew, I'm not finished actually. Matthew, I was on verse 31, sorry. Matthew 12, 31 and 32. I'm continuing from Matthew 12, verse 31 and 32 to 43 to 45, so that you can understand. Matthew 12, I read verse 31 and 32. Now I'm reading 43 to 45. 43. When an evil spirit goes out of a person, it travels over dry country looking for a place to rest. If it can't find one, 44, it says to itself, I will go back to my house. So it goes back and finds The house empty, clean, and all tidy. 45. Then it goes out and brings along seven other spirits, even worse than itself, and they come and live there. So when it is all over, that person is in a worse state than he was at the beginning. This is what will happen to the evil people of these days. In other words, a person who is saved and goes on and abandon the faith. Remember, when you are saved, you are under the protection of God, under the Holy Spirit. But if you quench the Holy Spirit, you go back to your old self. Jesus is saying that spirit will come back. It will bring another seven spirit. You will be worse than you were before. In other words, if I make an easy example, a person who has quit drinking alcohol, that person, when he goes back drinking alcohol, will drink worse than he was drinking before. So that what's happened if a person is saved and that person goes back to the things that he was saved from, and he becomes worse and worse than before. Amen. These are the words of the King himself, Jesus Christ. Let me read it again. Verse 43 to 45. 43, Matthew 12:43. When an evil spirit goes out of a person, it travels over dry country looking for a place to rest. If it can't find one, it says to itself, I will go back to my house. So it goes back and finds the house empty, clean, and tidy. 45. Then it goes out and brings along seven other spirits, even worse than itself, and they come and live there. So when it is all over, that person is in a worse state than he was at the beginning. This is what will happen to the evil people of this day. Now, if you look at pastors who claim to be Christ ambassadors, they were saved at the beginning, but because of the love of money, they abandoned their faith. They are worse today. Even if they preach, they don't finish preaching without begging for money. They are actually blaspheming God, because God takes care of his own people, but they want wealth. They are using their churches, they are using their ministries as a quick money-making schemes. They promise people, they tell them lies, they promise people things that they are not able to give them. They are not able to guarantee them when they will get it. They are using the name of the Lord our God in vain. Now God will punish those thieves. Amen. Let's go to 2 Peter chapter 2. 2 Peter chapter 2 verse 10. It's going to explain all what I have read for you. I was giving you the heads up. Now Peter will explain. As Peter is saying, 2 Peter chapter 2, with those false teachers. 2 Peter chapter 2 verse 2 Peter chapter 2 verse 10. Especially those who follow their filthy bodily lusts and despises God's authority. Those are false prophets, false teachers, false bishops. You name them, false disciples. Now Peter is saying, especially those who follow their filthy bodily lust and despise God's authority. These false teachers are bold and arrogant and show no respect for the glorious beings above. Instead, They insult them. Verse 12. But those people act by instinct, like wild animals, born to be captured and killed. They attack with insult anything they do not understand. They will be destroyed like wild animals. Verse 21 and 22. It would have been, listen to this very carefully, it would have been much better for them never to have known the way of righteousness than to know it and then turn away from this sacred command that was given to them. This is the words of Jesus when they turned back from what they were saved from. Now Peter said it would have been much better for them never to have known the way of righteousness than to know it and then turn away from the sacred command that was given to them. 22. What happened to them shows that the prophets are true. A dog goes back to what it has vomited, and a pig that has been washed goes back to roll in the mud. Let me read it again so that you can understand from verse 1. Those people who were saved, remember Jesus said, go all over the world and preach the word. Those who hear you, teach them the law and baptize them. Those people then were teach the word and were baptized and accepted Christ as their Lord. Along the way, they abandoned faith. Now, Peter is saying, it would have been much better for them never to have known the way of righteousness than to know it and then turn away from the sacred command that was given to them. 22. What happened to them shows that the prophets are true. They are. The Apostle Petro is quoting from Proverbs chapter 26, verse 11. He says, what happened to them shows that the proverbs are true. A dog goes back to what it has vomited, and a pig that has been washed goes back to roll in the mud. Now, after they have abandoned faith or they have failed in faith, they are blaspheming faith. They are blaspheming God and the name of. They are blaspheming the name of God and the name of our Lord Jesus Christ. They are blaspheming faith. Those are failures. Those are people who went into faith expecting something, and then they did not get it as they had thought to themselves they will get it. But now they abandon the very same faith and they blaspheming God. Now Peter is saying, he says, it would have been better if they never knew faith. A sinner who has never been saved is better than them because he's a sinner, he's never been saved. They are worse. Peter is saying here, he's not saying they are dogs or they are pigs, but he's saying what happened to them shows that the prophets are true. A dog goes back to what it has vomited, and a pig that has been washed goes back to roll in the mud. They were saved, then they went back. They are like pig that has been washed that goes back to roll in the mud. They are like, the proverbs are true. A dog goes back to what it has vomited, and a pig has been washed goes back to roll in the mud. They blaspheming the name of our Lord. They are blaspheming the name of God because they have failed. Now, that is why the titling, it says, Whoever blasphemes the name of the Lord our God and our Lord Jesus Christ shall die. Amen. Now let's go to Galatia chapter 6. This is the warning, brothers and sisters. No matter what you are going through in this life, Christians and non-Christians are suffering the same fate. Don't be fooled by a person who abandoned faith and make you believe that since he has abandoned faith, he's living better. He's not living better. He's suffering the same fate that Christians are suffering. Better the Christians, because we've been warned by our Lord Jesus Christ in John chapter 16 that we will suffer in this world. But we will not suffer because we are bad people. We will suffer because of our faith. So do not be fooled. Galatia chapter 6, verse 7 and 8. It reads as follows. Galatia chapter 6. Galatia chapter 6 verse 7. Do not be deceived. Do not deceive yourself. No one makes a fool of God. People will reap exactly what they sow. Don't make sport of things of God. Don't make sport of God. Don't make sport of the name of God. Don't make sport of the name of our Lord Jesus Christ. People will reap exactly what they sow. If they sow in their field of their natural desires, from it they will gather the harvest of death. If they sow in the fields of the Spirit, from the Spirit they will gather the harvest of eternal life. I'm begging you, don't say evil of the word, of the name of God our Father and the Lord Jesus Christ. You will need this God. You will need this Christ. In the name of Jesus Christ. I hope that this goes through to you. God loves you. I love you too. That is why I'm giving you the truth. It's not a joke. May God bless you. Amen. Bazalwane, egameni lenkosi yami uJesu Kristu ke ngiyabonga futhi ithuba. Isihloko sethu namhlanje isono sokuhlambalaza. Amen bazalwane. Ungahlambalazi igama lenkosi uJesu. Ungahlambalazi igama likaNkulunkulu. Uma inkolo ungayazi, ungayizwisisi, angikusoli ngoba baningi abaprofethi bamanga nabafundisi bamanga abaphumela ezweni lokho. Uthi uPetro bebakhona nasemhleni yabo. Umpostoli uPaul lapha kuZenzo 20 uthi kuzawuvuka naphakathi kwenu abafundisi bamanga abazakungenisa ngasese izifundiso ezedukisayo, benza igama likaNkulunkulu lihlanjalazwe, njengokusho kukampostoli yena umpostoli uPaul lapha ku-Roman chapter 2, ngiyabona cishe amavesi okugcina ukuthi igama likaNkulunkulu liyahlanjalazwa ngenxa yethu abafundisi bamanga, nabaprofethi bamanga, nabapostoli bamanga. Ungabasho ubacede egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Incwadi yekhiwe yokucala-ke kuyo le kuse lesihloko esithi isono sokuhlambalaza. Sizocala lapha ku-Exodus chapter 20 ngoba isiZulu ngizawukhuluma nje kancane kahle futhi. Amen. Exodus chapter 20 verse 7. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Amen bazalwane. uJehova uNkulunkulu akayikumyeka umuntu oliphatha ngeze igama lakhe. Imikhuba seyiminingi, nathi sazalwa ikhona. Abantu bathi benza inkonzo, bathi benzela uNkulunkulu, benzela. uJesu Kristu, umhlangano wabangcwele, amen bazalwane. Kodwa bakhuthuza abantu ngaleyo mihlangano. UNkulunkulu akabayekanga labo bantu abanjalo. Umzekelo ula kuZenzo chapter 5, indoda lapha ethile u-Ananiya yathengisa ngeyayo impahla. Kangakanani uthatha impahla yabantu ngegama lenkosi uJesu nelikaNkulunkulu uyise, uthi wena abantu mabanikelele uNkulunkulu kanti uyoyifaka esikhwameni. U-Ananiya wathengisa ngendawo, wagodla enye imali wayibeka ey'nyaweni zabapostoli. UPetro wambuza wathi, kungani uvumile uSathane akhohlise inhliziyo yakho? Kungani uqamba amanga kuMoya oyiNgcwele? Awuqambanga amanga kubantu, uqamba amanga kuMoya oyiNgcwele. Yawa indoda yafa, nomkayo walandela naye wafa ngoba wafakazela izwi lendoda yakhe, bagodla imali. Waliphatha ingeze igama likaNkulunkulu. Ubona labafundisi ungathi bayahlanya, bashumayelela ukuthengwa, abazenzi, balahlwe uNkulunkulu bazalwane, amen. Ngithi ngifunde futhi, ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumyeka uliphatha ngeze igama lakhe, amen bazalwane. Asiyeni ku-Leviticus 24 verse Leviticus 24 verse 16. Sizozwa kahle ukuthi 16 ngicale ku-16. Okay, ifundeka kahle ithi-ke Leviticus 24, ohlambalaza igama likaJehova wobulawa nokubulawa, yonke inhlangano imkhande nokumkhanda ngamatshe. Umfokazi, isho thina ama-Gentiles, noma ukuzalwa ekhaya, nxa ehlambalaza igama likaJehova wobulawa nokubulawa. Ngoba-ke manje uNkulunkulu ngenkosi uJesu wenza umusa, abahlambalaza igama likaNkulunkulu, indlela uNkulunkulu abashaya ngayo, uyabanikela ukuze babonakale ukuthi abasibo bakaNkulunkulu. Ubuke nje umuntu uthi yena ungokaNkulunkulu, umfundisi, upastor, uprophet, ubishop, ufuna imali kubantu. Umuntu uma esebenzela uNkulunkulu fanele afune imali kuNkulunkulu. Ubaboneke ukuthi abasibo bakaNkulunkulu, abasebenzela indoda abayaziyo, basebenzela izisu zabo, bahlambalaza igama likaNkulunkulu. Manje lithi ohlambalaza igama likaNkulunkulu wobulawa nokubulawa, abantu bamkhande ngamatshe, amen bazalwane. Kungenzeka uNkulunkulu angakwenza futhi lokho. Kwenzekile nakwenye indawo kuZenzo, ngiyabona 19, amadoda azenza abaprofethi, azenza amanxusa kaKristu, kanti le y'lwane ebathi bayikhiphe bathi zinamandla ukudlula bona, zabashaya baphuma abangcono, amen bazalwane. uLeviticus lo 24 verse 16. Siya kuMatthew, kuMateyu, Mateyu 12, sizofunda lapha ku 31 and 32. Ngingalenzi iphutha egameni lenkosi uJesu. Uthi uJesu lapha-ke uxwayisa ngesono-ke sokuhlambalaza-ke. Uthi uJesu 31, Matthew 12:31, uthi ngalokho ngithi kini abantu bayokuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyikuthethelelwa. uNkulunkulu bazalwane ungumoya, ufuna abakhuluma kuyo ngumoya nangeqiniso. Amazwi kaNkulunkulu angumoya, amen bazalwane. Uma uhlambalaza amazwi kaNkulunkulu awuyikuthethelelwa, amen bazalwane. Ngiyayiphinda futhi ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyikuthethelelwa. 32, yilowo nalowo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayikuthethelelwa, nakulelizwe nakwelizayo. Kunalento-ke bazalwane abantu abakhohlisana ngayo, hayi mina ngizoziphendulela ezulwini. Cha bazalwane, uJesu uthi isikhathi siyeza, nakaloku sesikhona lana, uthi abayikuthethelela nakuleli zwe nakwelizayo, amen bazalwane. Ungakhohliswa umuntu no matter ukuthi usebuhlungwini obungakanani. Liyini ithemba lomuntu onganaNkulunkulu na? Ungahlambalazi uNkulunkulu. Ungacabangi ukuthi uNkulunkulu ukhipha ilanga liyashona, kuyasa liyana, ubusika bukhona, ukwenzele mahhala uNkulunkulu bazalwane. Bakhona abayokuhlawulela ukumhlambalaza. Abanye-ke lapha kuSambulo 2, ucala lapha ku-Second Kings, ngiyabona lapha ko-24, uJezebel wakukhokhela ngamadodana akho ukuhlambalaza uNkulunkulu bazalwane. UJesu uthi mabangaphenduki nokuphenduka ngiyawubulala abantwana bakhe. Uyifunde nje kuSambulo 2 bazalwane, uma inkosi ivuma ngizoyifunda. Ungamhlambalazi uNkulunkulu, ungahlambalazi isiko labanye abantu. NgingumKrestu mina bazalwane, angihlambalazi abantu abangakholwa, angihlambalazi abantu abasahlabela amadlozi, angingeni ey'ntweni zabantu, ngishumayela izwi likaNkulunkulu, ngikhuluma amazwi kaNkulunkulu, angihlambalazi abantu. uNkulunkulu azange athume abantu ukuthi bahlambalaze abantu. Nani-ke ningamhlambalazi uNkulunkulu, ningahlambalazi abenkazimulo, ngoba kubuwula ubona umuntu emi la afuna ukulandelwa abantu ngokuhlambalaza uNkulunkulu, kodwa ekugcineni uma efelwe loyo muntu, baze bafelwa labo bantu abanjalo, ngoba nemindeni yabo bayavumelana. Abanaso isibindi sokuthatha isihlobo sabo bayosingcwaba ngesiko labo, kodwa baloku bathi bafuna uNkulunkulu, bafuna inxusa umuntu onalesithunzi sobuNkulunkulu ophatha iBhayibheli. Mina kube ngiyibo nje, ngangiyovele ngiy'ngcwabele isihlobo sami, angisho uNkulunkulu anginandaba naye. Kodwa bayakhuluma bakhulume le nto ihambe ibabambe bona, bathi hhayi, hhayi isihlobo sethu asinongcwatshwa njengenja, hhayi sifuna sifuna umfundisi. Ubone ukuthi cha, uthi uJesu ngomlomo wakho uyakuthethwa nangomlomo wakho uyakulahlwa. Sebayabonakala umlomo wabo uyabalahla manje ngoba bathi uNkulunkulu abamfuni, banenzuzweni bakhonza uNkulunkulu kodwa nabafelwe sebafuna umuntu o-represent-a lo Nkulunkulu. Ubabone ukuthi bayiziwula, fools, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ithi-ke inkosi-ke uJesu la kuMatthew 12 verse 31, ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya kuyikuthethelelwa amazwi kaNkulunkulu angumoya lawo engiwakhulumayo ngegama lenkosi uJesu. Kepha ukuhlambalaza umoya kuyikuthethelelwa, yilowo nalowo okhuluma izwi elimelene nendodana kayikuthethelelwa. Nikhumbule bazalwane, indodana isesekhona emhlabeni, yayisebenza umsebenzi kaNkulunkulu, yayimele indlule kulezo zinto. Ngaleso sikhathi uthi ohlambalaza igama lendodana akayikuthethelelwa. Manje indodana isenguNkulunkulu, uyiphe amandla wonke uNkulunkulu ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Awuyukulihlambalaza-ke manje igama lenkosi, ngoba iyindlela neqiniso. Angeke uthi uhlambalaza uJesu ucabanga ukuthi uyongena embusweni. uNkulunkulu angeke abamukele abantu abeza ngenye indlela, kumele beze ngoJesu. Uthi-ke ngayo yilo nalo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelela ngaleso sikhathi. Kepha lo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayikuthethelelwa nakuleli zwe nakwelizayo. Abantu banalento-ke yokuthi bazitshele bona ukuthi hhayi ngizobona phambili. Cha mzalwane, uyohlawula kwala emhlabeni. Uzawufuna ukuyifunda, uzayifuna le video yami, ngisho ngikutshele futhi noma sengingasekho ngithi uyohlawula kwala emhlabeni. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyachubeka kuyo le ncwadi kuMatthew sifunde 12 31 and 32 siya ku-43. 43 amahlubuka abazalwane. Uthi uJesu kulaba abahlubukile ebasindiswa bamukela umoya ongcwele bashunyayela izwi, uthi manje nxa umoya ongcolile esephumile kumuntu uyadabula izindawo ezingenamanzi efuna ukuphumula angakufumani. 44 khona uthi ngizakubuyela endlini yami engaphuma kuyo, esefikile kuyo ayifumane ize ishaneliwe ihlotshisiwe. Sathane loyo. 45 bese hamba ke abuye nabanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye, bangene bahlale khona, ukuthi ukugcina kwalowo muntu kuba kubi kunokuqala. Kuyakuba njalo nakulesi sizukulwane esibi, kuyakuba njalo nakulesi sizukulwane. bazalwane. Amen bazalwane. Uma umuntu esindisiwe ebuye ehlubuka, ethi uma ehlubuka nikhumbule uSathane uthi kuNkulunkulu uJobe akakusabi ngeze, awumbiyelanga yena na nendlu yakhe nakho konke anakho. Uthi awukususa isandla sakho. Kuwukusindisa komuntu uma kungena umoya kaNkulunkulu kumuntu emzini womuntu, uyavikeleka loyo muntu, uvikeleka nala ahamba khona egameni lenkosi uJesu. Amen bazalwane. Bese uyahlubuka, mawuhlubuka kuvuka indawo, uyangena-ke uSathane, uthi uJesu uyangena uSathane. Uthole umuntu sekanomoya omubi oyisikhombisa, everyday umuntu ulandelwa umoya omubi Monday to Sunday. Bese uthi uJesu kuloyo muntu kuba kubi ngoba akasavikelekile ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Bese labo-ke abahlubukile bahluleka enkolweni, bese bayahlambalaza, bayathukana, bathuka inkolo. Bathi bathuka thina kanti bathuka uNkulunkulu uqobo lwakhe. UMose uyabatshela abantwana bakwa-Israyeli nabaloke bamvukela endleleni, uyabatshela ukuthi nina anivukeli mina no-Aroni, kodwa nina inkinga yenu kuNkulunkulu. Senishaya thina ngoba nibona thina, ngoba thina akusiwethu lo myalezo esininika wona, umyalezo wenkosi, iyizisebenzi nje. Njengami ngiyisisebenzi nje. Ungithuka ufune lokhu nalokhu mzalwane, hlala nami yonke into ngizokwambulela ibandla lenkosi ukuthi ibandla lenkosi linjani. Akusilo mhlolo owubona ogcwele ema-TV. Amen mzalwane. Ithi ngiphinde ithi inkosi uJesu nxa umoya omubi ongcolile lo wakhishwa umuntu ebhabhadiswa, lo wakhishwa mhla umuntu amukela izwi eshunyayelwa umuntu izwi, uthi uyaphuma loyo moya, kodwa uma lo muntu ehlubuka lo moya uyahamba, ulokhu ubheke emuva, uthi uyahamba uzula indawo ezomile ezingenamanzi. Ubuye uthi ngizawubuyela endlini yami la ngaphuma khona. Usho wena uyindlu. Uthi uma ufika ukuthole lo moya ukuthi cha ushaneliwe uskuni. Ya. Uthi lo moya uma ukuthola ukuthola ukuthi ushaneliwe, uklina endlini, ubuye uthi yazi lo muntu uke wangikhipha lo. Ithi uhambe. Ya, ithi ulanda umoya manje ababi kunaye. Ufike ungene kuwo. Uma sewungene kuwo lowo moya, uthi kuyoba kubi kunokuqala. Awukhonzi mzalwane ngeqephuqephu, awukhonzi uyeke. Uma sewukhonzile umsukelile uSathane, waze wabiza igama lenkosi. Wabiza igama laNkulunkulu wathi ngisindisiwe, umsukelile uSathane ngiyakutshela mzalwane. Uthi uPetru uSathane uhlala la uyakuzungeza njengebhubezi elibhodlayo. Thumela iy'ngilosi zakhe zikugada 24/7. uNkulunkulu akalokhu agada umuntu, umnika umlayezo wakhe uNkulunkulu amshiye umuntu. Ukunika iy'ngilosi zakhe zikubheke. Uma uhlala ezwini ngoba fanele ukuthi uhlome ngezwi likaNkulunkulu. Kodwa wahlubuka mzalwane, uzohlambalaza ubonakala ukuthi umoya omubi ukubambile. Ngike ngayifanisa le nto ngathi omunye umuntu uthole ukuthi uyeka utshwala, mara ukuyeka kwakhe utshwala ukuyeka ngale ndlela yokuthi hhayi uyazi nangiphuzela ekhaya ngizoba ngcono. Unamanga uzophuma. Omunye uthi uyeka i-gambling, hhayi uma ngidlalela le kamagogo, hhayi ngidliwa kakhulu ngcono uma ngithumela, uzobuyela. Uma uphuma entweni phuma mzalwane ukuze usindise egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Uthi-ke manje uJesu inkosi lana, uthi nxa umoya ongcolileyo esephumile kumuntu uyadabula izindawo ezingenamanzi efuna ukuphumula angakufumani. 44 khona uthi ngizakubuyela endlini yami engaphuma kuyo. Esefikile ayifumane ize ishaneliwe ihlotshisiwe. 45 ebesehamba-ke abuye nabanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye, kusho ukuthi ababi abandlula yena, bangene bahlale khona, ukuthi kukugcina kwalowo muntu kuba kubi kunokuqala. Kuyakuba njalo nakulesi sizukulwane esibi, umuntu asindiswe abhabhadiswe, ngoba ayikho into igama elithi unbaptized. Umoya ongcwele uma uhleli uhleli, uma sewusuka uyasuka, umuntu uyasindiswe abuye ahlubuke ahambe aye etshwaleni nimangale umuntu nakasaphuza uyayichamela. Umoya usumbambile egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Bazalwane, asiyeni encwadini yethu elandelayo, uPetro wesibili, isahluko sesibili. Petro wesibili, isahluko sesibili, kuvesi 10 and 12. Sizocaceleka konke okukhulunyiwe kuzokwazi ukucaceleka verse 10. Uthi-ke amahlubuka abafundisi baleli zwe bazalwane, kusho uPetro, uthi ikakhulu labo abahamba ngokwenyama enkanukweni yokuzingcolisa. Bedelela ubukhosi, bengamaphikankani nabaziqhenyayo, abesabi nokuhlambalaza abenkazimulo. Yezwa mzalwane, abasabi nokuhlambalaza abenkazimulo. Amen. Verse 12, kepha laba behlambalaza nje banjengezidalwa ezingenangqondo ngemvelo, zizalelwe ukubanjwa nokubhujiswa, nabo bazakubhujiswa ekubhujisweni kwazo, behlambalaza abangakwaziyo. Amen bazalwane. Isihloko sethu sithi-ke isono sokuhlambalaza. UPetro uyabasho la, uthi kepha laba bahlambalaza banjengezidalwa ezingenangqondo. Umuntu ohlambalazayo akanangqondo. Amen bazalwane. Uvesi u-2 Peter chapter 2 uverse 12 uthi labo kepha laba bahlambalaza banjengezidalwa ezingenangqondo. Umuntu ohlambalaza uNkulunkulu akanangqondo. Amen bazalwane. Ezingenangqondo ngemvelo zizalelwe ukubanjwa nokubhujiswa, nabo bazakubhujiswa ekubhujisweni kwazo, behlambalaza abangakwaziyo. Amen bazalwane. Bahlambalaza thina esikholwayo, kodwa bayazi abanye inkolo, abanye bahluka, kodwa bayahlambalaza, banjengezidalwa ezingenangqondo, kusho iBhayibheli, akusho mina, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Kuvesi-ke 21 no-22 ifundeka kanje, ngokuba sebehlubukile, lithi iBhayibheli, ngokuba ngabe kwaba ngcono kubo ukube bebengayazanga indlela yokulunga, kunokuba ukuthi sebayazile bafulathela umyalo ongcwele ababawunikeziwe. Mahlubuka, kube ngcono uma zange bakholwe kwasecaleni, ngaba banasono. Kube ngcono zange bakholwe, ngaba banasono. Yazi ungcono umuntu ongakholwa, ngize ngithi umuntu owumbulali ungcono, ngoba lo muntu akazi, uzalelwe emzini la kubulawana khona, uzalelwe emzini la kuthakathwana khona, uzalelwe emzini la kufetshwa khona, uzalelwe emzini la kuphikwa khona. Angeke umsole lo muntu, kodwa lo obekagcoka ikhololo useshiyile ikhololo. Uthi uPetro ngalabo, ngokuba ngabe kwaba ngcono kubo ukuba bebangayazanga indlela yokulunga, kunokuthi sebayazile bafulathela umyalo ongcwele ebabawunikeziwe. Bazalwane, abazalwane bayaxwayiswa ukuthi bazalwane ekukholweni sizoshayeka. 1 Corinthians chapter 10 verse 12 and 13 lithi iBhayibheli, osuka ethi umi akaqaphele ukuba angawi, ngokuba asifikelwa ukukholwa okungenjengokwabanye abantu, kodwa uNkulunkulu uthembekile ongayikuvuma ukuba silingwe ngokungaphezu kwamandla ethu, uyakuthi nasilingwa asenzele indlela yokuphepha siphume. Uthi uJobe, uma sengivivinyile ngizophuma nginjengegolide. Amen bazalwane. Ikholwa elinjani eliselingenile, selilabambile indlela, liyishiye, naliceda lithuka uNkulunkulu, lithuka inkosi, lithuka amaKrestu. Cha mzalwane, uzobhadala, uzokukhokhela ukuhlambalaza kwakhe egameni lenkosi uJesu. Uthi uPetro-ke, ngokuba ngabe kwabangcono ukuba bebangayazanga indlela yokulunga, kunokuba ukuthi sebayazile bafulathela umyalo ongcwele babawunikezile. 22 uthi-ke uPetro-ke, kubehlele njengokwesakhe esiqinisileyo esithi, inja yabuyela ebuhlanzweni bayo, nokuthi ingulube igezwe yaqede yaphindela ukuzibhixa edakeni. Uthi uPetro kubehlele njengokwesaga, isaga leso Izaga 26:11. Izaga lezo, Izaga 26:11. Uthi uPetro-ke lapha ku-22, kubehlele, akathi bayizinja, cha, akathi bayizingulube, nami angithi bayizinja, angithi bayizingulube, kusho umbhalo, njengokuba umbhalo anifuna ukwambulelwa imfihlakalo yokukholwa isembhalweni, imfihlakalo ibandla, imfihlakalo yebandla eyanikwa abapostoli uPaulus inguJesu, ngoba waphiwa amandla phezu kwemibuso yonke emhlabeni wonke. Ngeke umrejiste uJesu ubusa, ungarejista kanjani uJesu ebusa phezu kwakho konke? Egameni leNkosi. Uthi uPetro kubehlele njengokwesaga esiqinisileyo esithi inja, isaga esithi inja yabuyele ebuhlanzweni bayo. Zange ngichaze ngalesikhathi samanje. Ithi iBhayibheli inja iyahlanza, mayiceda ihlanze ihambe ihlale le ibheke lamahlanza ayo, ihlubuka lele ekukholweni, ayiqeda ibuyele emahlanzeni wayo, iwadla amahlanza. Izaga 26 verse 11. Ilaba abahlambalazayo sebahlulwe inkolo, bahlulela ukubekezela. Uthi uJesu ukhuthazela kuze kube sekupheleni, loyo uyakusindiswa. Bathi abamzwile oJakobe naye uPetru engifunda ngayo, ethi bazalwane nxa nehlele izilingo ngezilingo, anothi kungukuthokoza kodwa. Uthi uPetru hey bazalwane, abasho ukuthi yazi abasho abazalwane ukuthi uyolingwa kanjani, kodwa uzolingwa. Abakuniki i-time frame. UJesu ingabe uthi okhuthazela kuze kube sekupheleni uyena oyakusindiswa. Abazalwane-ke abahlubukile, uthi-ke uPetro abahlubukile, uthi kubehlela njengenja ehlanze yabuyela yadla amahlanza ayo. First, Second Peter chapter 2 uverse 22 uthi njengengulube egezwe qede yabuyela ekuzibhixeni odakeni. Uyathukana, uyahlambalaza umdlalwane, uhluleke inkolo. Uwabona umuntu odrayiva isikhathi eside angana-license, uyazitshela ukuthi sekawu-driver o-perfect. Mabamtshela ukuthi awunayo ilayisensi, uthi hhayi ungazongitshela, ilayisensi ayidrayivi, kudrayiva mina. Uzomthini umuntu onjalo? Umuntu ongana-matric uphikisana nabantu abane-matric. Amahlubuka enkolweni, amahlubuka enkolweni bacela imali, bathi hhayi uNkulunkulu uma ninikela 10% uNkulunkulu nani uzodablisha, baze bafunde uMalaki chapter 3 verse 10, bathi uNkulunkulu uzovula amasango ezulu. Kodwa uthi uNkulunkulu endlini yakhe, hhayi endlini erejistwe ngabantu. Manje uzozibuza ukuthi labazalwane abakhuluma kanje bona babusiswa ubani? Ngoba vele labantu ababarobhayo uNkulunkulu uzobabusisa abakhona ukudlula bona babusiswa ubani? Bona abazifuni iy'busiso, ubone ukuthi nabo baqalekisa abantwana babo. Yingakho iBhayibheli lithi izono zoyise ziyohlela kubantwana babo. Amen bazalwane. Ngenxa yokuthi labazalwane abanjalo nabantu ababi bafundisa labantwana babo ububi, bakhule nabo ububi, nabo bathwala isono. I-reality leyo. You don't have to search iBhayibheli ulibhekisise le. Uma ufundisa umntwana omubi into embi, yimbi. Lithi iBhayibheli umhlabathi ophuza imvula efika kaningi phezu kwayo, umilisa lento oyihlwanyelile wena phansi. Uthi uma ukhipha okuhle uyabusiswa uNkulunkulu, kodwa uma uveza ikhakhasi nameva uyasiphulwa ufakwe emlilweni. Into oyifundisa umntwana wakho nayimbi uzobuthwala lobo bubi until-ke aze ashunyayezwe abantu beqiniso, abubone ubu-wrong uNkulunkulu amvule inhliziyo. Ngaphandle kwaloko umntwana ngeke abe right. Amahlubuka-ke bazalwane, ahlubuka aqeda ahlambalaza igama likaNkulunkulu, igama lenkosi uJesu, igama labaprofethi, igama labapostoli. Bazalwane, asikho isidingo sokubheka iBhayibheli. Uthi umpostoli Paul, ngokuba engikwenzayo angiqondi, ngokuba lokhu engikuthandayo angikwenzi, kepha lokhu engikuzondayo yikho engikwenzayo. Uma-ke ngenza lokhu engikuzondayo akuseyimi okwenzayo, kodwa isono esihlala kimi. Abazalwane abazonda inkolo, ngiyababona la ku-social media, idimoni libabambile. Uyifundelani incwadi engcwele ongayifuni, ubungcwele ongamfuni uNkulunkulu? Uphoyinta ama-errors, uphoyinta ama-mistake. Uma ungabuzwa wena, njengoba kwabuzwa umzalwane, uyalazi yini isuku lakho lokuzalwa? Uzogijimela phambili uthi yebo ngiyalazi. Kodwa iqiniso lisitheni? Awulazi, watshelwa. Uma ngabe umuntu owakutshela wakukhohlisa. Wathi lo wazala ngosuku olunje, lo umamakho, lo babakho, kanti u-adoptiwe, uzothini na? Yekela ukuhlambalaza uNkulunkulu ngoba mhla kuvela iqiniso ngawe uzawufuna nokufa. IBhayibheli leli, uma ufunda iBhayibheli ufuna ukulazi, ungafundeli ukuthi ufuna ama-mistake. Ubobuka kusuka kuMose, lithi iBhayibheli uMose wayelobe kuma-tablet, ematsheni, waya ey'khumbeni, kwalotshwa ngama-typewriter, kwagcina kulotshwa ngamakhompyutha. Kungenzeka kukhona i-error kulaba abalotshiwe, bakhona futhi abalobayo abanamandla abahlanekezela iqiniso. So uma into ungayithandi uphethwe idimoni, uyifunani into ongayithandi? Mina imi-channel engingayithandi, angiloko ngithi awubheke laba abanqunu benzani, ngiyayikhipha. Nawe khipha i-channel. Ungathi thanda uma ungayithandi, ufundisa abantu ukudelela uNkulunkulu nokuhlambalaza egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Asiyeni kwincwadi yethu eyokugcina. Amen bazalwane. uGalatia chapter 6, Galatia, kwabaseGalatia chapter 6 kuvesi 7 and 8. Isikhathi sami sihamba kahle. Uthi-ke umpostoli Paul uGalatia chapter 6 kuvesi 7. Uthi-ke ningaduki. UNkulunkulu akahlekwa, ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho wokuvuna. Verse 8. Ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyo inyama, kepha ohlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya. Amen bazalwane. Ningaduki, ungahlekisi ngoNkulunkulu, don't make a joke ngoNkulunkulu, ungahlekisi ngoNkulunkulu. Ngoba lokho okuvunayo, lokho okuhlwanyelayo uyakuvuna. Uyokuvuna kulo mhlaba mzalwane. Bangakwenzi abantu ukuthi uyengeke, ucabanga ukuthi hhayi sengizobona ngale on the other side of the grave. Umshumayeli u-chapter 9 uthi konke isandla sakhe esifumana ukukwenza, wenze usesesekuphileni. Ngoba ngale kwethuna akukho ukulungisa mzalwane, ungakhohlisi abantu. Lungisa indlela yakho noJesu usesesekuphileni. Vula inhliziyo yakho, ungilalele, angakho isonto, ibandla lenkosi ligcwele. Kukhona okusazokulungisa kube ne-contact kuwo ama-branch. Ibandla lenkosi alina dress code. Ibandla lenkosi ligqoka ngokuhlonipheka, abomama bayambatha emakhanda. Ungaboni ama-Church of Christ wamanga bese uthi Church of Christ. Church of Christ yenkosi nizoyithola ngokuhamba kwesikhathi egameni lenkosi yethu uJesu. Uthi-ke umpostoli Paul, ningaduki bazalwane, uNkulunkulu akahlekwa. Don't make joke ngoNkulunkulu. Exodus 22 verse 28 lithi iBhayibheli awuyi ukuthuka uNkulunkulu. Umusa wenkosi bazalwane ube nani nothando lukaNkulunkulu. Cela ninibekezele ngesineke, ungashiyi isonto lakho, ngifuna uqinise. Uhlale enkolweni, ugxile ekukholweni. Uze uNkulunkulu akuphe amandla ukuthi into nayi-wrong abakufundisayo balande bakhombiswe. Bhale konke engikunika kona. Kuhlole uNkulunkulu uyokukwambulela ngaphezu kwalokhu mina engikutshela kona. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, nibahle bazalwane. Amen.